Ila. Isa, ni bula, ni bula vinaka na vakarogo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Sa oti qo na 8 ena 12 na miniti ena gauna mai Viti. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa ena ivatavata qo ni Talanoa with Doctor T. Au marautaka ni dua na siga vinaka nikua ni sa mai oti tale qo e dua na rua na veitalanoa. Da gade sara i Sacramento mai Amerika, da sa qai gade tale ga i Nasawana ena tikina o Nadi mai na yasana vakaturaga o Bua. Rau lewe rua na marama rau sema tiko mai ena veitalanoa ena ivatavata qo. Dau vakatulou saka tiko yani ena veidela ni yavu tabu ena vanua vakaturaga o Cakaunitabua. Au marautaka vakalevu ni soli tiko na gauna kei na bula ena vula oqo Balolo levu, e rawa ni da mai dabe vata vakaveiwekani ena noda gade tiko ena vanua vakaturaga o Bua. Tekivu mai na vula o Janueri, eda tekivu mai kina na yasana vakaturaga o Nadroga na Vosa. Qo sa mai donui tiko qo na ika11 ni vula ni noda wavoki tiko ena 11 na veiyasana ena noda vanua e Viti. Keitou sa yaco tiko beka mai Kadavu, sa ratou taro tiko mai na wekada mai Bua. Keitou mai Bua, dou na qai yaco mai Bua na gauna cava? Ia, au sa mani tukuna tiko vei iratou mai Bua, keitou na yaco yani, keitou na yaco yani. Ia qo, tou sa tu sara tu ga qo ena loma ni vanua vakaturaga o Bua. Au vakavinavinaka kina ni soli tu mai qo na gauna vei ira na noda vulagi era sema tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Da gade sara i Sikoteladi ena macawa sa oti, ia na macawa oqo eda gade kina i Amerika, da gade tale i Nasawana. Ia qo eda na gade sara ena koro turaga tale ga ena Viti, Viti Levu, na koro o Nausori. E voleka toka ga ena koro turaga o Suva, e sema tiko mai kina na noda vulagi ena siga vinaka nikua. Eda na vakabula sara qo vei na turaga vuniwai o Manasa Balenamau. Bula vinaka turaga vuniwai. Bula re, bula re, ma'am. Ni bula re na lewe i Viti ni vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Ni bula re vei rau na lewe i Viti, luve i Viti, ni vakarorogo tu mai na veiyasai vuravura. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vuniwai. O ni bulabula vinaka tiko na yakavi vinaka nikua? Io. Sega ni caka rawa bulabula vinaka tu qo i Viti, ma'am. Isa, totoka. Vakacava tu na draki mai Nausori? Io, draki ga kei Suva. Tunumaka. Dua na oti ga e vica na aua, liwa na cagi, tau na kena uca, oti eda mai dabe tale tu na bunu levu. Na levu ni katakata. Sa draki tu ni sega ni sucu i noda. Io. Sa dina sara, dina sara, e? Sa kena draki sara ga sa gole mai qo, draki tunumaka, e? Io. Sa vinaka. Vinaka vakalevu sara vuniwai, marautaka na nomu solia nomu gauna, au kila ni o ni turaga osooso, mo gole mai nikua me daru mai veitalanoa. Ia, se bera mada ga ni tekivu ni daru veitalanoa, rawa ni o vakabula mada vei ira na veiwekani era vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Vinaka vakalevu. Au vakabula raraba tiko vei Meau Tauco o Luve i Bua. Meu vakarorogo tu mai na Taranavi ni Ua. Meu oti o i Viti Levu, meu tu mai Vanua Levu, meu oti o na veiyasai vuravura. Meu Tauco o Luve i Viti. Meu tu na veiyasai vuravura, meu qaravi tavi tu ina buca ni valu bea. Rau sa vakabula tu aqi na Taranavi ni Ua. Na vatavata ni veitalanoa vata i Doctor T na bogi re ni ua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vuniwai na vakabula raraba tiko. Lelevu sara era sema tiko mai qo ena veiyasai vuravura, kila qo ratou sa qai yadra beka mai na wekada mai Igiladi, ratou tale ga na wekada mai Irope, ni sa oti qo na 8 ena mataka lailai. Vei ratou, tou sa bogi tiko mai Viti. Ia, vinaka, vinaka vakalevu sara. Ni se bera ga ni taura tomana na daru veitalanoa, keirau mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada vei keda. Na nomuni koro, nomuni koro ni vasu, kei na vanua ni susu mai kina. Vinaka. Taumada au gadreva ga meu cavuta na vakavinavinaka levu vei kemuni Doctor T, na nomuni vakarautaka tiko na vatavata qo me rawa ni rogo tiko kina na domodra na gone ni veiyasana, turaga, na marama, na veiyasana e Viti. Sa ke mai neitou matanicagi kina qo na Gone Cakaunitabua. Au vakavinavinakataka na Kalou bula na nona veimaroroi na noda dui bula. Rawa tiko meda qarava vinaka na noda itavi loma ni macawa oqo. Da mai vakacavara tiko na bula vinaka ena bogi nikua. O yau na yacaqu o Manasa Balinamau. Na noqu tubutubu turaga mai Somosomo, Taveuni, Sanacakaudrove, vuvale Qarasoki. Levu na noqu susugi cake mai, au susu tu ga na noqu koro ni vasu. Na Korovotua, na tikina o Lekutu, na yasana o Bua. Susu au sa volai tale tu ga kina. Na vusa o Burenitu. Rau susugi au ga mai na tukaqu, na nona itubutubu, na nona marama na tinaqu. Noqu vuli mai, au vuli primary ga mai na koro, de mai Labasa, qai mai vauti secondary tiko i Suva. Io. Gauna sa dewa mai kina i Suva, sa qai mai tomani vica na taciqu, na tavalequ, na ganequ, keimami mai susu vata kece tu e Cunningham. Me yacova ni rawati na curu ena vuli vuniwai. Io. Sa dina. Io. Totoka. Ia na nomu tubu cake tiko mai, nomu vuli tiko, e sa nomu tatadra voli tiko ga mai mo na laki vuli vuniwai? Io, dua ka o rau na tukaqu, na tukaqu na vuniwai, na buqu a nasi. Sa dau raica tu ga na veisiga na nodrau walewale cakacaka, na veika kece au raica au sarava. Sa au tugana toka i yaloqu, o yau na dua na siga au na cakava na cakacaka qo. Ia. Au sa vakadeitaka e yaloqu niu na yacova na vatagedegede ni cakacaka qo se au na sivi rawa. Au sa mai yacova na fomu 7. Au fomu 7 vakarua. Matai ni noqu fomu 7, au pasi, au rawata vinaka na pasi, ia au sega ni ciqomi na koronivuli vuniwai. Au ciqomi na soli dua noqu scholarship na FAB, e na rua na matavuli, dua e USP, kei na dua tale ga na matavuli e na dua na university valagi. Io, e sega ni o koya na ka au gagadre kina. Au sa mai ni nanuma meu tu vasuka, meu saga tale meu rawata na curu na vuli vuniwai. Vuli vuniwai. Au dabe tale na fomu 7, au sa qai rawata na maka, au sa qai ciqomi. Au sa kalougata ni bau dua vei ira na bau rawata toka na kacivi na gauna ya dau na scholarship ni PSC, dau yalani toka ga na wiliwili ni gone. Au 40 na gone ni Viti. Dau yalana sara ga mai na koronivuli me vakayalayala ga na wiliwili ni gone mai na veimatanitu. Na gauna ya au dau nona kauta tu beka ga o Viti e 40, 20 na gone iTaukei, 20 o ira na wekada na Radui Kaikai. Ia au kalougata na yabaki ya ni bau dua ni au na madigi, ni bau dua vei ira na 20 na gone iTaukei. Au kacivi meu bau curuma na vuli vuniwai. Sa totoka vakaoti, au tarai vakalevu na nomu tukuna mai ya ni o repeat, e? Mo dabe tale. Me vaka eda kila tu vuniwai ni levu na gauna qai dau tukuni vaqo na repeat. Sa levu na vosa na tau beka mai, e, na tukuna ka oqori e lutu na nona veitarogi, kila. Sivia na veimurimuri, oqori e repeat tale tu. Na cava mada lako tu nomu vakasama ni nomu digitaka ni soli tu mai nomu scholarship mo lako i USP se mo lako i valagi, o qai digitaka mo dabe tale. Na cava e vakauqeti iko vuniwai? Au, e vu ni na noqu qai tubu cake tu ga mai, au sa vakadeitaka tu ga o yau meu na curu na matavuli qo. Io. Sa au lai yacova na vatagedegede ni fomu 7. Au sega soti sara ni dau top of the class. Ia e yaloqu sa au nakita lo tiko ga meu na, au na curuma na matavuli qo. Gauna au sa nanuma kina meu repeat. Dua na tuakaqu tiko ga i Suva. Gauna au mai vuli kina i Suva, au mai tiko vata kei iratou na tamaqu levu. Na tuakaqu na gauna a cakacaka tiko na Telecom, sa tiko ga qo na Telecom. Sa keirau veitalanoa ga vakai keirau. A taroga o koya, "Ai, sa cava nomu nanuma?" Au sa kaya vua, "Au sa na dabe tale qo na fomu 7. Keu sa sega ni rawata qo na neirau veitalanoa ga." Sega ni levu tale ga ra kila na neirau veitalanoa qo, se macala ke varogo tu mai na bogi nikua. Sa qai matai ni gauna beka qo meu talanoataka kina. Au sa tukuna vua, "Au sa na dabe qo na fomu 7. Ni sa na kacivaki na yacaqu au lutu na vuli vuniwai, au sa na liu ga ina koro, qai vakauta ni muri noqu isele, noqu matau, noqu isivi." Sa keirau mai lululu yani. Ia. Sa, okay. Sa donu lomamu, io, sa donu. Sa koya sara ga qo na iotioti ni nodaru veitalanoa. Karua noqu qai repeat, au sa nakita meu kakua ni qai apply tale na dua tale na koronivuli. Ia. Meu sa apply ga vakatabakidua na vuli vuniwai, keu mani lutu, sa cava tale ga kina na noqu sasaga vuli, meu sa lade ga ina koro. Ia, au kalougata niu qai kacivi. Ratou kidacala na panel interview ni PSC, au sa mai interview tale tu. Ia. Sa, ia. Qai tuvana ga ni vica na vosa vavalagi ga ko sa bau soqoni rawa toka. A ratou mani vakadonuya tu kina. Me soli e dua noqu scholarship mo curu. Yabaki 2001. Sa qai curu rawa na vuli vuniwai. Totoka na yalo ni sasaga, e? Na koronivuli cava mada mai Labasa o a ni a vuli mai kina? Ke bale na koronivuli mai Koronivuli mai na koro, o vuli ga mai. Io, na koronivuli ni tikina e tiko ga i Votua, e? Votua. Io, na Lekutu District na yacana. Gauna ya se dau yaco tu ga na kalasi ono. Right. Au qai kalasi va, au sa toki Labasa, au lai vuli na Labasa Primary. Sa. Au rawata na veitaro ni kalasi walu. Sa au vakau mai na noqu fomu, au mai vuli Davuilevu, vakau tale ga mai na noqu fomu, au apply ruarua tu kina i Queen Victoria, rau nanuma na tukaqu, sega, vuli toka mada ga i Labasa. Baleta ni bau dua tale toka ga na vamosi ulu vinaka o, rau sega soti ni nanuma ni se yaga mo sa mai curu i bure. Ena mai sivia noqu veimurimuri. Sa mani au vuli tu ga i Muslim mai Labasa, Muslim College. Dina. Totoka. Io. Sa oti ya sa donuya tale tu ga na nodrau gauna ni cegu. Rau na tukaqu sa qai mo sa na lai vuli Suva. Sa mani mai tiko gona i Cunningham vata kei na ratou na tamaqu levu. Io. Keitou mai vuli toka kina. Sa qai ratou nanuma. A tiko tale ga na sa ratou sega mo sa na vuli toka ga i Suva. Toka ga i ke. Oi, sa donu vinaka. Io. Sa totoka ni tu na au qai mani vuli. Io. Mai vuli na Dudley High School. Ka ga au vakavinavinaka kina, ma'am. Noqu vuli, dua ka levu noqu dinau. Noqu susugi cake mai. Tu qo vei ira na lewe ni vuvale. Au vakavinavinaka tale ga ni na gauna au dewa mai kina i Suva. Vei keda e na bula vakararavi, ia au, ka au vakavinavinaka kina, sega ni dua na gauna au vakila kina veivakaduiduitaki se na vosa kaukauwa se wasei sara ga vakatautauvata vei keimami kece na loloma. Levu tale ga na tavalequ tale mai Beqa, keimami mai susu vata tu, sega ni dua na gauna me keimami vakila kina ni keimami vakaduiduitaki se, ya na ka au vakavinavinaka kina vua na Turaga, au vakavinavinaka kina ni vaya sa qai motivate-taki au tu, motivate-taki keitou kece. Keimami rawa ni bau curuma rawa kina vuli torocake. Dua tale ga na itakele levu ni veituberi yani. Va sa rawa ni keimami lako curuma kina na vuli torocake. Rawa ni keimami rawata toka so na cakacaka vinaka. Dina sara. Vinaka, vinaka vakalevu ni wai. E dua qo e vakabula tiko mai dua na marama, Lusiana Waqa. Dou vakamuria vakawasoma sara vakalevu na noqu porokaramu. Kaya tiko mai o koya ni na turaga tukamuni beka o Vini Balenamau. Ratou na caucau ni Celesetura. Na tukaqu o Vini Balenamau e a vuniwai. O bi na liuliu ni caucau ni Setura me wili tiko vakavuguqu, me noqu momo tiko. Io. Sa totoka, totoka. Totoka na taledi ni vola sere, taledi ni lagasere. Qai dau talei vakalevu na, io, na sere na gauna makawa e katona tu na italanoa makawa, e? Io, dina sara. Sa totoka, eda kila na, e yaca qo na Balenamau, e kilai levu tiko ena buturara ni lagasere. Vata vei kemuni turaga vuniwai, ni dau lagasere tale ga se ni buli sere? A lagasere lo, ma'am. Me sega ni, me kakua ni dua e varogo, ya qai dau rogo vinaka kina domo. Sa vinaka, vinaka vakalevu vuniwai. Totoka vakaoti na taledi ni vola sere, taledi ni lagasere. Ia, sa gole qo na nomu madigi mo sa laki vuli vuniwai, sa buta toka dina. E vakacava na gauna sa kacivi iko mai kina ni sa o curu mo sa pasi na karua ni nomu dabe? Ena nomu veitarogi, na cava mada lako tu nomu vakasama ni sa na dina na nomu tatalo? Au a, gauna ni sereki, Au qai oti na veitarogi, au sa vakadeitaka tu ga, au sa na rairai rawata na maka qo, na vuli qo. Au qai sereki, au sa sega ni sereki Vanua Levu, au sa sereki ga i Beqa. Au toka mai Beqa, au sa qiritaka yani, vakatotolo mai. Mo mai interview na vuli qasenivuli, au sega ni apply kina. Au sa mani lako ga mai, baleta ni sa charge-taki yani e dua na waqa mo lai kau mai kina mai Raviravi, mo mai interview. Au sa lako tu ena vanua interview, sa ratou tukuna mai na vanua ni ka, o iko, keitou sega ni raici kina yacana. Sa na waraka sara me ke dua na gone sega ni yaco mai, au sa na qai interview. Sa donu. Interview. Au qai oti, karua ni otioti ni applicant, I mean, ko me ra lako yani ra lai interview. Au interview, sa ratou raica sega ni dua na nomu volavola mai na koronivuli, vuli qasenivuli. Io, sa na keitou solia vei iko na gauna oqo mo na tukuna kina vei keitou na cava na ka o nanuma mo na mai vuli qasenivuli kina. Keitou ciqomi iko na vuli qasenivuli. Koya ga na veidrilitaki dau caka tu i koronivuli. Ke o sa nanuma dua na ka, koya kece ya. So vosa vavalagi kece au nanuma na gauna ya maqosa. Au qai bolo ga vei iratou. Sa kena iotioti, oti ga dua ga na noqu vakamacala. Kena iotioti, a ratou tarogi au, o bau dau taleitaka tu na lagasere? Qo, io, vakalailai. Rawa ni o lagata dua sere? O yau mada ga au kidroa tale ni sa au kerei tu na gauna ni interview qo mai advance meu sa lai lagata dua sere. A soli mai dua na, kila na qiri e dua na yani vatagi na ukulele. Au qai bolo ga vei iratou dua sere. Mai cava na interview. Taba na yacaqu, taba tu na rua na tabana ni vuli i advance. Na science vata kei na PME. Io, na siga ga ni interview vata ya. Noqu lesu ga mai vale, a taqiri na talevoni, se landline, se sega na talevoni veikauyaki. Au taura ga talevoni, sa vosa sara ga mai o koya na noqu se vukevuke, dau nona vunivola tiko na vunivola tudei ni PSC na gauna ya. Sa ratou a tukuni gona mai, keitou sa solia tiko, keitou sa nanuma me sa na offer-taki vei iko dua na scholarship o na ciqoma se sega. Au mai, oi, au rawa ni au dau tukuna tale mada mai. Sa qai okay. Sa gauna sa vakamacala vinaka mai tu na marama ya, au sa tovolea meu vunitaka vua na noqu lulu. Sa au vosa ga ni vakamalua vua, au sa accept-taka me kena biu ga i ra talevoni. Au sa sorova dua tama ni tagi bula. Au kila au sa na sega ni lesu na koro lai tei. Kena macawa tarava ga au sa enroll. A mai tekivu tu yani a vuli. Ia. Enroll sa curu i bure. Qai keimami curu yani sa ra toka i koronivuli na so na, o ira na yabaki lelevu ira na sa ia tu lako cake. Keitou otioti tu ni curu na first year. Ia. Vaka ga tadra. Ka dina sara, na ka dou tanatana tu mai. Sa tu sara tu ga qo e matamu, e? Na ka na kena talei na nomu italanoa. Au taleitaka tale ga ni tiko vei kemuni vuniwai na yalo ni vakarorogo. Ni kau sara ga ni dua na idini cava mo vodo mai kina mai Raviravi mai Beqa. Kevaka e so beka na gone bea, na tukuni ni vakatalei lesu tale mai na boto mo tiko mada ga ni Beqa. Ia qo, o vakamuria na nomu na itatau e tukuni yani. Vinaka vakalevu na dau vakarorogo. Io, o ratou sa kila vinaka tiko niu na be dua tale ga na kequ idivi. A ratou sa yala na koso na noqu vatawase. Ni ratou kila ni na baci toso ga ya, sa na toso vata tale ga na toso cake ni be. Io. Sa totoka. Vakacava nomu vuli mai, nomu sa tekivutaka nomu vuli vuniwai? Ya mai Tamavua, vakacava nomu vuli, o O taleitaka na veika nomu vuli tiko ena nomu tekivu mai na imatai nomu yabaki. Dou ono tiko beka na yabaki na vuli vuniwai? Io, dou ono na yabaki. Vei ira na ono na yabaki, o keitou me walu na yabaki. A, dina. Ia, MBBS 8. Baleta gona na veimurimuri. Lai valiuci eso na ka e sega ni ka ni vuli. Dina sara. Io, dua na ka na levu ni galala e tiko kina. Keimami mada na tiko ga i vale, dau vuli suka tu ga ena veisiga na primary, na secondary. Gauna me da sa lai curu kina i bure vaya, qai sa donuya tu na vuli na koronivuli torocake, university. O ira na noda qasenivuli era sega ni kila o tiko i bure se sega, o lai mateni se sega. O ira ra kila na gauna ga ni vuli mo tiko. Ka bibi na attendance me more than 80%. Qai rawa mada ga ni o vakatarai mo veitarogi. Sega ni wili kina na vo taucoko ni assessment, ratou na raica ga gone qo a gone dau vuli, makutu na vuli, 80% na attendance. Ka qai ratou via kila ga mo tiko koronivuli na gauna ni vuli, mo submit taka nomu assignment na kena gauna donu. Na kena vo taucoko ya tamani galala levu. Vakasabusabutaki na galala ya. Io, era mani liu na MBBS 6, sa qai muri ni so vei keimami MBBS 7, o keitou MBBS 8. Sa. Ia. Vinaka, vinaka na vosota. Veitalia mada ga ke soli vei kemudou na naba walu. Dou sa toro mada, dou sa toro ivola rawa, e? Vakacava mada ga na siga ni nomu toro ivola, vuniwai? Io, siga ni toro ivola. Au a raica lesu na noqu vuli. Ni gauna da dau, gauna me dau repeat kina, e kau tani na privilege ni scholarship, e. Matai ni gauna au repeat kina, se rawa ni veiciqomi na nodrau FNPF na noqu nau. Karua ni gauna, sa sega ni qai tiko tale e dua na icurucuru. Qo na icurucuru tiko ni vuli vanua ena gauna ya. E 14,500 tuition. Sa qai taqai cake e dua tale na 5,000, 5 ki na 6,000 na accommodation, kevaka mo via tiko i bure. So, qai gauna ya, au sa, gauna sara ga au sa donuya tu kina na tao. Au dau talanoataka vakalevu na talanoa. Sa qai na gauna au sa na tau nanuma ga meu talanoataka tiko meu na rawa ni veibulai tiko kina. Gauna sa lai tukuni kina vei au, iko mo sa na repeat, but sa na vaqara na nomu icurucuru. Sa donu vavinaka. Au curu mai tuba na dua ka bibi ni yaloqu. Kila sa na mai tini koso tu a noqu tadra. Ia, e sega tale ni bale vua e dua, a bale ga vei au. Matai ni cauravou keirau sota i tuba. Dua ga noqu itokani vakacakacaka sa vunau tiko qo na Tumi. Turaga ni Mali, mai Macuata. Keirau sota ga, tukuna o koya, ai, a dua ka noqu masulaki iko tiko na gauna ni siganisucu vata wase. Sega ni kila baleta, ia qo nomu tiki ni Vola Tabu. Tiki ni Vola Tabu ya mai na yabaki vica. Sa sivia qo yabaki 20 beka, se 10. Voleka ni 20. Na Aisea 45, 5 and 6. Au sa mai vakawilika toka, sa dua ka levu ni noqu nanuma, cava beka e inaki ni tiki ni Vola Tabu. Au sa kila tiko niu sa na sega ni rawa ni qai tomana tale noqu vuli. Au sa qai vakawilika toka, sa i au ko Jiova, sa sega e dua tale, sa sega e dua tani tale, sa i au ga. Dina ni ko sa sega ni kilai au, au sa vauci iko mai na cadracadra i matanisiga kei na kena idromudromu. Me ra kilai au mai na cadracadra i matanisiga kei na kena idromudromu. Ni sa i au ko Jiova ka sa sega e dua tale. Au sa vaqo beka sa nomuni veikacivi vei au. Meu na, vanua cava ga au tu kina meu na provutaki au. Karua ni noqu itokani keirau sota sa British, sa biu tiko noqu. Keirau sota talanoa dede. Cauravou ni Ra. Keirau lululu ga, tukuna o koya, sa dede sara keirau daru qai sota, daru sa na veitalatala koso, au sa na solia ga vei iko noqu iloloma. Qai biuta e ligaqu o koya e 400 na pauni. 400 na pauni qo tekivu kina noqu enrollment na yabaki ya. Enrollment, saumi rawa tu dua bure. Sa qai mai vaqarai tu ena kena vo. Dua na tinaqu lailai sa tiko qo mai Australia. Tarogi au, vakacava na ka qo, qo? Au sa vaqo. Io, sega tiko noqu curucuru, au sa enroll oti tu mai. A kaya o koya, okay. Ka qo sa bera vakadua ni soli o FNPF. Au sa na tovolea. Dau soli ga vei ira next of kin. Au vuli. Au qai kidacala sa lako mai na 14,500. Mai rawa tu noqu tuition. Noqu curucuru ni bure na yabaki ya. Au sega ni kila e lako mai vei, me yacova ni cava na yabaki, sega ni dua na isa ilavo sobu. Rawa na vuli, ya me au year 5. Year 6. Sa qai solia ga o FAB na noqu tuition. Sega tu a accommodation. Accommodation, na final year, e dau ka bibi sara ga na accommodation allowance, e? Ni tu na sa final year. Me ke, baleta ni ga, neimami final year, keimami dau veilesiaki na veivalenibula lalai. Keimami sa na lai vakatovotovo sara ga, ni bera ni keimami mai soli, tauri vola. Io, na yabaki taucoko ya, me yacova mai nikua, me sega ni kila lako mai vei noqu icurucuru. Saumi ga e dua ga na semester noqu vuli. Na accommodation ni matai kei na karua ni semester au sega ni. Au sa lesu mai meu mai, da mai vasuka yaya i na Korovou. Me da sa apply taka me da, cava na yacana qo? Graduate. Ya e rua na yabaki sa bau back taki au sara ga kina na levu ni noqu masu. Vuli free. Au kaya tiko kina me dua ka levu ni dinau tu. Ia au sega vakadua ni yalolailai. Au kila ga e curucuru na rawa, sega ni macala lako mai vei. Au sa lai caka noqu clearance. Sa ratou vasuka tale mai vei au na noqu refund ni student fees, na caution fees. Sa vakaraica tu, sa vaqo, "Oi, turaga, a dua ka veivakarautaki tu vei kemuni." Koya ilavo ratou vasuka mai, a sa qai rawa kina gown. Rawa kina gown. Salusalu. So tale na gacagaca lalai. Na tikite ni dinner ni graduation. Ia. Me yaco mai qo me mau, au dau bolei ira vakalevu na itabagone, o ratou na vugoqu, na luvequ. Veivanua kece au lako kina au dau talanoataka na italanoa qo. Au vakabauta era ni tosoya na ulunivanua. Era ni wasea na wasa damudamu. Totoka vakaoti na nomu veiwasei, e? Dina sara ga. Na vanua sa laki yaco kina o keda na tamata. Tabu saka yani, sa na qai yaco, sa na qai tekivu kina na Kalou, e? Da qai raici kina na nomu masu kei na nomu masu sara ga mai loma qo, e? Ni sa mai yacova tiko qo na MBBS 5. Kena ibalebale se vo tale tiko e vica tale se tiko e matamuni, e? Isa, totoka vakaoti na nomuni veiwasei ya, ni ra lako mai na wekamuni ena kena gauna donu, e? Mera mai veivuke. Isa, totoka, totoka vakaoti. Sa qai vakacava na nomu tauri vola? E dua tale na vanua a lesi kina na matai ni gauna oti kina nomu tauri vola? Io, au a practical mai Vunidawa. Qai matai ni qu lesilesi, na internship, keimami na biu ga na veivalenibula lelevu, ke sega ni biu i Lautoka, i Labasa. Na valenibula levu qo i Suva. Au lai biu sara mai Lautoka. Toka kina. Oti vakacavari na internship. Sa qai dewa i Ba. Au lai rua na yabaki mai na Ba Health Center i Varadoli. Tauni o Ba. Sa dina. Sa totoka, e, na levu ni vanua ni valakova sa tu tale ga kina na nomuni veikilai, e, ena gauna nikua ni vanua ni lai veiqaravi kina, e, na vakamau, e, na nomuni veiqaravi vakavuniwai. Ia, tiko tale ga na nomuni sasaga mo ni lako i na Marshall Islands, e na cava e vakauqeti kemuni mo ni gole kina? O, kuti kedaru ga vale i muri, ma'am. Donu. Au mai Ba, keirau sa lesi Labasa, tiko qo na gagadre meu sa sasaga meu tosoya na vuli, caka postgrad studies. Au qai na sa noqu interest tiko na tabana ni gone. Au veiqaravi vakatabakidua vei ira na gone. Lai tekivu mai Labasa. Keirau sa sala vata i Labasa, baleta na noqu lewe ni vale tale ga, e tiko tale ga nona gagadre me tosoya nona postgrad. Ko sa qai toki, koya na nona interest tiko vei ira na marama, na nodra field na marama, obstetrics and gynecology. Mai Labasa, sa qai tadola na matanikatuba ni CWM, sa donu iko na madigi. Rua na yabaki mai Labasa. Mo sa na mai vuli i FNU, sa FNU tiko na gauna ya sa 2014 da. A toki mai na vuli. Mo mai toso mai, mo mai vuli. A vuli tale ga, au caka postgrad studies. Fail. Au dabeca tale. Karua na noqu saga, au se sega ni kila niu se rawata na postgrad diploma ya. Au qai kidacala sa ratou na lako i sasaga i Masela, au a sega ni apply kina. Au tiko sara tiko ga sa ratou qiri mai na so na itokani keimami a vuli vata ga ra gone ni Masela. Kevaka au makutu na lako yani na lai cakacaka e Marshall Islands. Vanua ya au sa qai kila kina niu sa rawata na postgraduate studies ni field au sasaga tiko kina. Baleta ni ratou qai taro mai, ratou sa vaqara vanua i tiko ga ni gone. Ratou sa taro ga ina koronivuli. Dodonu ga FNU. Ratou solia yani na FNU, io oqo na yacadrau e rua na gone rau sa na vakarau tauri vola qo. Au qai kidacala qo na au ya vanua au qai kila kina niu sa rawata qo na kena vuli. Sa ratou sa lako vata tale ga mai na veisureti meu lai cakacaka yani kei na interview. Au sa mani lako. A sa liu tu na interview, qai muri yani na application form kei na ka kece. Io. Qai vula o Me ni 2016. Au sa gade tu na dela ni cakau mai na tu Masela. Lai voleka ni lima na yabaki. Va na, voleka sara ni va na yabaki, 10, va, 10 na vula beka. Noqu lai veiqaravi tu na tabana ni gone mai na Marshall Islands. Au sa qai nanuma meu sa saga lesu mai. Baleta gauna ni sa tekivu qo na sogosogo ni COVID, au sa raica ni na tarabi vakalevu vei rau na veitinani na tiko ga, e. Vakabibi na lewe ni vale ni cakacaka tale e valenibula. Tu na levu na gauna sa na yali tiko. Au sa nanuma meu sa na sasaga lesu ga mai, me vaqara cakacaka tale, sega tale dua vanua au apply tu kina. Au Sa sasaga mada ga mo sasaga mai. Gauna au qai sasaga lako mai kina sa sogo tiko na border. O Marshall Islands se bera ni sogo na Pasifika, sa sogo i liu o Marshall Islands vata kei Palau. Rau se sogo na January ni, February, sorry, 2020. Sega tu a waqavuka. Au qai kalougata niu dua rawa mai na waqavuka, kauti ira yani so na new recruit, so na nurse, so na lecturers, ra gone ga ni Viti me ra lai cakacaka yani na watu. Marshall sa qai keitou lewe ono lesu mai, keitou qai tawa na lesu mai na 737 ya. Yaco tiko mai sa donu tiko na gauna ni siga sucu kei na tawase ni yabaki sa oti. Sa totoka, totoka vakaoti na nomu talanoa, e rogorogo vinaka dina, vakauasivi ni nomu nanumi ratou na veitinani, e na nomu lai cakacaka tu ena yatu Masela, laki vakadeitaka tale ga kina na nomu cakacaka vata kei ira na gone. Cava mada e vakauqeti kemuni mo ni lakova na pediatrics? E, pediatrics na kena yacana vakavavalagi. Yeah. Yeah. Yep. Na noqu rai. Vei na veiqaravi vei ira na gone. Ena tautauvata ga na veiqaravi, na veitabana kece da veiqaravi kina. Meu vatauvatana ga vua na vo ni veitabana ni veiqaravi e valenibula. Sa bau rewarding toka, e. Eda qaravi ira na gone ni ra tauvimate mai, eda qai sarava ni ra sa bula vinaka, ra tubu cake. Era veiciciyaki, sa da lai raica sara ni ra roka. Bau so e levu ra qai dau cicivi keda mai tauni, se so ni tu sa da guilecava na matadra. Me ra sa qai dau talanoa, ra ka talanoa, qaravi au na ka, qaravi au na ka. Bau dua toka na, vakacegu levu beka se marau, e solia vei keda ni da kila ni sa bau mana toka na noda veiqaravi. E vakatauvatani, o yau sega, o yau mada ga au sa kila toka ni sega soti ni vinaka na noqu skills ni veisele. Au a tiko na noqu nanuma meu lade na tabana ni obstetrics and gynecology. Ia na veicoqacoqa vata kei na nona interest na noqu lewe ni vale, sega soti ni daumaka me keirau tiko ruarua ena dua ga na department. Noqu nanuma ga. Au sa digitaka kina na tabana ni vuli qo. Kena karua ga na gauna ga ni noqu internship. Bau dua na specialty qo na pediatrics. Au sa bau buta mate vinaka sara ga kina. Me vakatauvatani na vo ni vei specialty. Na gunu wai droka ga me. Totoka, totoka. Isa, rogorogo re na nomu veiwasei tiko nikua. Au vakasamataka sara keirau a mai veitalanoa kei vuniwai Laila Sauduadua mai Namosi ena vula sa oti, e? Ia. A mani talanoataka tiko kina o koya na speciality, e, ni nomuni, vei keimami na lewe ni vanua, keimami sa raici kemuni ga vuniwai, e? Ni, o vuniwai Manasa, o vuniwai Laila, e? Vuniwai Josese. Ia, da sega ni kila ni tiko na nomudou speciality, e? Totoka dina, e? Niu qai raica qo niu sa qai lai cakava nomu postgraduate studies, sa qai vaka mo specialize ena nodra qaravi na gone. Totoka. Ia. Qori a mai dua sara ga vei ira noqu mentor, kena marama qori o vuniwai Laila. Totoka. Bula, bula vinaka raivoqu, vuniwai Laila, ke o vakarorogo tiko mai Veisari, vinaka vakalevu, raivoqu na veivakauqeti tiko vei ira na vuniwai era qai muri tiko mai qo, sa keirau veitalanoa tiko kei vuniwai Manasa, e totoka sara vakaoti na veitalanoa, ni tiko na veivakauqeti. Veivakauqeti ni vuli kei na sasaga, e? Ia, vakacava mada nomu vuli tiko, e bau tiko tale so na gone ni Bua o ni a vuli vata tiko na gauna ya? Noqu a sa qai curu mai, keirau a le rua vuli ga. Sorry, keitou a le tolu. Rau a liu sara tiko vei au. Dua na gone yalewa ni Nasarawaqa, vuniwai Marica. E dua na gone ni Nawaca. o Moape. Vanua i Moape, Bavo. Matai beka ga karua ni siga sa rau, au se bera, au se qai raici keirau, keitou sota sara ga vakadua. Voleka ni rau kitaka daligaqu. Sa rau vosa sara ga vei au va na koro. Ke o nanuma ni qo na vanua ni veimurimuri na ka, nanuma tiko. O kedatou na gone ni Kaunitabu. Kua vakadua ni o vakarogorogo cate kina tu na koronivuli. Ke dua na ka o gadreva, ke dua na ka o leqa kina, na o sa kila tiko na vanua mo raici keirau kina. Dua na ka au raica tale ga ena vuli torocake, na veimaroroi vaka gone ni yasana vata, se gone ni tikina vata. Dua na ka keimami bau vuli ki kalougata kina vakalevu na sa qai curu vou tiko mai. O ira na tuakei keimami sa ra tiko rawa. Tiko era sa dau, dua na ka nodra veimaroroi, era veidusimaki na gauna ni vuli, era veivuke na gauna ni vuli lesoni. Era veivakacokotaki na gauna keimami leqa kina, so ni kila na vuli torocake, me leqa tu na ilavo ni photocopy, leqa tu na so na iyaya lalai, so na toiletries, e. O ira sara ga qo era sa qai dau tamai keimami tu, tinai keimami. O ira na tuakei keimami. Na gauna au se qai keitou, au gauna au yabaki 1 kina keitou le tolu tu. Qai gauna yabaki 3 kina, se yabaki 4, sa keitou le 15. Io, a keitou le 15. Bau vateqateqa toka. Qai dua na wase levu ni le 15 ya, keitou le 12 beka. Gone ga ni tikina o Lekutu kei Navakasiga. Bau dua toka na toso levu. Nikua sa levu sara. Ia au sa sega niu qai vakila na yacadra. Sa kila tu beka na matadra. Sa totoka dina, eda raica. Talei, na noqu raica ya. Tolu, na matai ni yabaki, karua ni yabaki. E katolu ya sa 15. Dua na tamani wiliwili vei tamera. Sa vinaka vakalevu Bua na veisusu vinaka, e. Au taleitaka na ka o ni vakamacalataka tiko vuniwai. Na gauna dredre da sotava e koronivuli, e. Na photocopy, e. Na viakana, e. So na gauna da sa viakana tu, sa tatara na taga, sa cicila kece na veika kece. Ni valenikana e sogo ga na ono, lima kei na ono. Oti ya. Keda tiko beka voleka beka i veikau, ke dua na matacici ni ubula e caka. Era dau mavoa ga na gone ni yanuyanu, o ira na regional students, o ira dau bau allowance lelevu toka. Qori. Io. Na kere i Saudi, madrai na noodles na tuna. Na voleka ga ni veiyakavi. Io. Sa, sa na oti na resi ni vakarautaki mai. Au raica tiko mada ga ya, raica na nona veikilai gona. Eratou li kina nanumi iko mai, eratou na gone mai Marshall Islands. Raica na veikilai, e? Io. Sa, ko na kena totoka kina na bula. Gauna keimami lako yani kina, va, ni levu era sa dede tale tu ga i Viti. Vaka ga keimami lai cakacaka e dua ga valenibula i Viti. Rawarawa na transition, rawarawa na adjust na bula vaya. Sa ra tu tale tu ga, ra tu vakarau tu na veivakacokotaki, na veivakani, na cava soti. Duidui sara na draki ni bula mai kea. Nodra toka sara tu ga neimami itokani ga vakavuli. Veivuke sara vakalevu. Kena vakarawarawataka neimami lai rawata na bula i kea. Marautaki kina na cakacaka. Sa totoka, e? Me ratou veisaumi toka o ratou na ilavo ni Amerika, se vakacava vuniwai? Io. Raica. Kena ibalebale vei so tale na, vei vakasisi toka tale valalai so na sede. Vakasisi ga vei ira gone Amerika, man. Isa, au kaya ni sa sinai toka na bausi, e. Sa qai vakasamataka toka, isa, na gauna ni lala ni taga mai Tamavua, e. Da qai raica na yaga ni vuli kei na vosota. Se vakacava vuniwai? Ia. Sega ni gauna ni lala ni taga, me lala didi sara ga. Di caracara na mate. Di caracara na mate. Sega ni dua gauna e ua levu rawa kina. Dina sara ga, e. Isa, vei ira vakarorogo tiko beka mai, e, era na dau vakasamataka tu, isa, ira beka na vuli vuniwai, e, se ira na vuli nasi, vuli qasenivuli. So na gauna na maliwa ni vuli ya, era sega tiko ni ra raica ira na dredre lako curumi tale tiko ga i loma, e. Ni sa saumi na curucuru, sa saumi na tuition kei na accommodation, sa qai tiko na living cost, e. Ko na living cost ya, ko e dau levu na gauna e tadre vei keda, e. Donu vavinaka. Sa. So if you don't have a support system, then tale ga rawa ni dua sara ga na tamani bolebole levu me vakaoti na vuli, e? Tamani bolebole levu. Bolebole levu. Tiko au dua ni so na gonevuli. Au tale ga bau dua tale ga vei ira. Baqe. Na tu vailoa tu i bure. Io. Vei ira tale ga noqu itokani era vuli mai USP, era lako curuma tale ga mai na bula ni tu vailoa tu i bure me rawa ga vuli. Sa kilai ga mai vale, a curucuru sa rawa, sa i koya. Sa. Totoka, totoka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vosota. Ira kece na lako curuma beka na vuli torocake, era na rawa ni era kila vinaka na. Sa dina sara ga, e, ni da rai lesu, e, da qai raica na dredre ni bula eda lako curuma. Cava mada na nomu vosa ni vakadre vei ira na gone era muri tiko mai qo, ra gone ni Bua, era na via vakamuria na mawe ni yavamuni vuniwai, e, kevaka era vinakata me ra laki vuli vuniwai. Dua mada nomu vosa ni vakadre vei ira. Curu i vuli vuniwai sega ni dredre. Ka ga dredre na nomu vakacavara na vuli vuniwai. Se vakacava na vatagedegede ni vuku eda kauta mai high school, se so na Dux, se vakacava na levu ni maka o rawata mai, na gauna o sa curu ki na vuli vuniwai, eda tautauvata taucoko sara ga. Au tukuna tiko qo na gauna keitou yabaki dua kina, e vitu neitou Dux. Mai na veikoronivuli. E rau tolu beka ga rau cavara na vuli. Mai na vitu na Dux. O keitou na qai rawata ga yani na qavu ga ni maka koya e benchmark. O vosota toka me yacova sara ni oti. E dua ka bibi qo, vosota vata na vakarorogo. Sega ni vosota wale ga, na vosota vakadede. Vata kei na vakarorogo. Sega ni dua na ka rau lai rua ka. Sa. Vosota vakadede ena noqu rai mada dua ka ena kauti keda vakayawa na vanua ni cakacaka mada ga. Ena lai veimaliwai vata kei na so, nodra draki ni bula e veiganeni vata kei na noda itovo ni bula. Na vosota vakadede sara ga na qai tauri keda toka. Na lako curumi na dredre, dredre vakacakacaka, dredre vakailavo. Vosota vakadede. Sega ni dua rau lai rua ka. Vakarorogo. Na vakabauta. Focus. Ia. Au bau dau dua toka, dau bau lose focus. Io, na noqu qai raica lesu qo na yabaki ni cakacaka, vuvale kei na gauna ni vuli. Ia. Focus, focus sara ga na priorities. Focus vua na Dauniveibuli. Vua na Kalou dau veivakarautaki, veisotavi. Sega vakadua ni cala na nona vosa. Eda lai vakauta, vakadewataka vaqo se vaqo. Ke sa na nanuma na Kalou ni na kauti iko mai na dua na vanua, mo na lai vakacavara, o koya tale ga na salamuri iko. Gauna ni dredre o na lako curuma. Veisiviraki sara ga sa na salamuria tiko na nona veituberi na Kalou na nona bula. Sa. Sega ni dua rawa lai ruaraka. E dei noda vakabauta, noda focus. Na vosota vakadede. Vosota vakadede. Sega ni dua rawa lai ruaraka. Kei na vakarorogo. Ia. Dau dua na tiki ni Vola Tabu dau taleitaka. Tiko na Jemesa. Se dua, rua kei na va. Kei na vavalagi. Mo veigauna taucoko lako curuma kina na dredre. Smile. O kila ni veigauna kece o lako curuma kina na dredre, a veisiviraki tiko na Turaga. Ia, perseverance. Consider, e vaka tiko na ka, consider it pure joy when you fall into trials of many kinds, because you know the testing of your faith brings about perseverance. Kena itomo i ra, perseverance must finish its work, so that you may be complete, not lacking anything. Sa. Wow. Ena dredre dodonu meda na marautaka tiko. Baleta ni e noda ivotavota ga na dredre meda lako curuma. Sa. Meda embrace-taka na dredre. Io. Sa. Meda kila tiko ni a gaunisala sara ga na noda veisiviraki na Kalou vei keda. Io. Levu na noqu itokani era na rai varogo tu qo, era kila vinaka tiko na ka au cavuta tu. Io. Sa totoka, totoka vakaoti vuniwai na nomu veiwasei nikua. Au taleitaka nomu vosa sara ga vakadodonu, na nomu tukuna mai ya na vosota vakadede, vakarorogo kei na vakabauta, e. E vakarorogo tiko mai qo vuniwai Lorraine Tulele, na marama ni Bua tale ga, mai vosa na macawa sa oti, vuniwai Lorraine, bula vinaka vuniwai, mani vakamacalataka tale tiko ga o koya na kena dau vakaoti e dua na ka, e. Eda ra, we are good starters, but you have to end, e? Ke mo vakaotia na, kevaka tekivutaka dua na vuli, sa ga mo vakaotia, e? Au taleitaka, veitalia mada ga ke o MBBS 8, soli vei kemuni na icocovi naba 8. Ia, o vakaotia. That's the main thing. You completed your race. E? Dua na ka bibi ya. Sa qai curu tiko mai loma ya na vosota vakadede, na vakarorogo kei na vakabauta. Kei na veika o mai wasea vei keimami nikua. E veivakayaloqaqataki sara ga, e? Ni eda na sotava na dredre. Au taleitaka na ka o tukuna tiko mai ya, e? You have to accept na dredre eda sotava. E tiki tiko ni noda bula, au taleitaka na nomu ka tiko mai. E siviraki tiko noda bula, e? Sa dina. Totoka vakaoti vuniwai. Na nomu vakamacala tiko nikua, e dodonu tale ga me soli tale ga vei kemuni mo ni talatala. Se vakacava? Oi, sa baci sivo. Ori me lidiki au bulabula sara ga yasayasa. Rogorogo vinaka, rogorogo re na nomu veiwasei tiko mai nikua, e talei, ni da rogoca ni o sotava na dredre, dina ni sa da raici iko tu qo ni o sa vuniwai. Ia, o dabeca vakarua nomu veitarogi, na nomu vinakata mo laki curu, o nomu cakava nomu postgrad, o dabeca tale ga, o lutu, baci dabe tale. Mataqali veitalanoa vaqo e talei. E talei ni da rogoca ni e sega ni vaka me dua tu ga mai na itosotoso, e. Lako e so na dredre o lako curuma, o lutu i ra, o tu cake tale, o baci cici, sa baci lutu i ra, tu cake tale, o baci cici. Vakavinavinaka sara ga vakalevu, vakalevu vuniwai. Vei kemuni vakatale kina na marama watimuni, ni marama vuniwai tale ga, totoka vakaoti ni da raica ni drau vuniwai ruarua, drau dui qarava na nomudrau tabana ni veika vakacakacaka. E vakacava, dau tokoni kemuni vakalevu tale ga o koya, ka o ni dau tokoni koya tale ga vuniwai? A veitokoni tu qo vakamarama ni na sauma tu qo. Totoka, totoka. Sega beka kena marama, sega beka o koya. Ia. Dua ka levu ni noqu dinau, au vakavinavinaka na veiliga ni veisusu au lako curuma mai. Na noqu vuli primary, na secondary, ka vuli torocake. Tauyavutaki noqu vuvale. Levu na vuvale, levu na liga ni veisusu. Au dinau tu vei ira, sega ni na saumi rawa, sega ni na boko rawa. Vaka kina na neirau vuvale. Na veivuvale yadudua, na vei, ena rai levu beka keu na cavuta. Keu na cavuti ira yadudua. E dua ka levu ni dinau tu qo. Ni au sa masuta tu ga na Kalou bula ni na veisaumi taki ira na kena nona veisotavi ga na Kalou bula vei na nodra dui bula yadudua, vei ira na nodra dui kawa. Sa totoka vakaoti. Keimami sa matalau na rogoca na veitalanoa nikua. E vica qo na marama ra vakavinavinaka tiko mai. Dou bula vinaka Lara Saleleyawa. Era vakavinavinaka tiko mai qo mai vale. Dou bula vinaka Dikula Mereoni, dou bula Mere Fula. Isa, dua na ka na kena tarai ira vakalevu ni wai na nomu veiwasei tiko vei keimami nikua. E veitarai vakalevu, au taleitaka ni rawarawa vei iko mo wasea na dredre o sotava, e. Me vaka qo ni wai yaga sara ga ni vatavata qo vuniwai. Vatavata qo na vatavata ni veilomani, vatavata ni vuli, vatavata e kauti keda vata mai, au marautaka ni o ni sureti mai na veiwekani o ni sema vakadra ena yasana vakaturaga o Bua, ni rawa vei keda meda mai veitalanoa nikua. Ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, soli tu qo na gauna, kevaka e tiko eso vinakata mo vakavinavinaka vei ira ena vuku ni liga ni veisusu kei na liga ni veituberi, tekivu sara mai na koro, sema lesu tale ki Bua, vaka kina nomu gole mai Labasa, nomu mai tu i Kanigemo, vakabula tiko vei iratou kece na veiwekani mai Kanigemo. Kevaka sega beka na vale mai Kanigemo, ke dredre beka na vuli vuniwai, o ni laki qarava vuniwai. Sa kena gauna qo. Vinaka. Au via vakavinavinakataka ga na Kalou bula. Na nona sega vakadua ni yala na nona loloma, sega vakadua ni lekaleka na ligana. Na nona vakadrodroya tu na loloma levu na noqu bula. Na nona daliga rogorogo na Kalou bula qo. Rogoca tu na masu, na kerekere, na veisiga kei na bogi. Au vakavinavinakataka na vuvale mai Lekutu. Vei meu taucoko au vakarorogo tu mai, dina ni levu meu sa levu. Au matavava ni qava gauna rea, au vakavinavinaka ni meu yadudua. Meu veisusu, na veivosa rere, vosa ni veiyaloqaqataki meu dau cavuta vei mami na luvemiyau. Mami lako curuma ina veigauna dredre, na gauna mami sa mai tio duadua. Na vanua i Buritu, turaga buli Utu. Tou tio tamata levu tini ca e Sarava. Vanua i Avula, na turaga Rora. Meu taucoko, tubuqu, tavalequ. Meu vakarorogo tiko mai Tarava ni Ua. Maqa ni dolei rau. Maqa ni dolei rau. Loloma levu. Meu dodoliga tu ina. Veimasulaki meu cabora na veisiga ena bogi. Maqa ni dolei rau. Na vuvale i Kanigemo. Kemudou na tuakaqu, na ganequ. Dina ni sa yali o qase mai Kanigemo. Mami, ke vakarorogo tiko mai, dina au sega ni boko rawa. Na vuvale Nau, kedrau vakarorogo tiko mai, Telesa, kemudou kece na taciqu. Sega ni saumi rawa na dinau. Kemudou na taciqu mai Wailevu. Sacrifice dou cakava na vukuqu. Au vakavinavinakataki kemudou. Na na vuvale mai Natena mai Cuba. Dou na varai varogo tiko na yakavi nikua. Na Una, kemudou kece na tavalequ. Noqu dina au sega ni boko rawa. Vinaka na loloma. Vale mai Nadera, kemudou kece na tuakaqu, dou varogo tu mai. Nau, Nau Litia, na vuvale Lesikau. Vinaka vakalevu na nomu veiciqomi vei au. Au kila ni dou varogo tu mai na yakavi nikua. Dou varogo tu qo na gone. Au sa cavuta ga noqu vakavinavinaka vei kemudou taucoko na loloma levu. Sega ni saumi rawa. Vuvale nei Nasomatua. Na nomudou veivuke tiko na veisusu i vale, vakabibi na noqu a yali tu. O lako tu cakacaka. Au taura na gauna vinaka qo meu cavuta noqu vakavinavinaka ena vanua o Somatua, na vuvale raraba. Nomudou sega ni dua na gauna mo dou taleva tiko na vuvale. Na vuvale Motu i Rara, vuvale vakaitalatala mai Wailevu, mai Kadavu, Motupena, na Modiki. Vinaka vakalevu na loloma kei na veisusu vinaka, vinaka vakalevu na veituberi vinaka. Sega ni boko rawa noqu dina. Dina ni sa yali momo. Sega ni boko rawa dina. Ira kece na itokani vakacakacaka. Era sa ra mai tokani tu qo vakacakacaka, era tokani mai vakavuli. Ra dau veivuke tu na veivakani, veivuke tu na veivakacokotaki na gauna ni leqa. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni. Raraba kemuni na matadiliga tu mai qo. Levu sa Sa na sega ni cavuti ira taucoko beka. Vuvale mai na gone ni Viti mai Masela. Na nomuni veituberi, soqosoqo lotu, nomuni veimaroroi, nomuni veidusimaki tiko. Au sa vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, au nuitaka ni oni na vakarorogo tiko mai. Ni na rogoca tiko na noqu vakavinavinaka sa vosa wale ga. A sega ni dua na ka au dolea rawa kina nomuni loloma. Au vakavinavinaka vei kemuni me ni vakarautaka tiko na vatavata qo. Me rawa tiko ni da mai veiwasei tiko. Au vakavinavinaka vakalevu ni na nomuni veisureti. Ra mo mai tiki tale tiko ga ni vatavata ni veitalanoa. Au sa vakauta tiko noqu loloma masu vei kemuni kece na luve i Viti ni tu na veiyasai vuravura. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani na wekamuni ena bogi nikua. Sa kena levu. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Muduo, muduo, muduo. Vakavinavinaka sara au vei kemuni vuniwai ena yakavi nikua. Au gusu keimami tiko na vakarorogo tiko yani ena vuku ni veiwasei totoka. E veiwasei e tarai keimami kece ena vuku ni kena dolei tiko na vakavinavinaka vei ira kece na dodoliga ena nomuni sasaga. Totoka vakaoti na nomuni tukuni yalo nikua. Na veivanua sa laki yaco kina na kaukaua vakatamata, sa da qai raica kina na kaukaua ni masu kei na veivukei, ia, mai vua na Kalou. Totoka dina ni tiko na tatadra mo ni vinakata mo ni vuli vuniwai, ni o ni raici rau tiko rau na qase i vale ena nodrau cakacaka vakavuniwai, vakanasi, ia na tatadra ya sa mai yaco dina tu. Da vakavinavinaka sara kina vakalevu na nomu wasea tiko vei keimami e tolu na mala ni vosa ya, na vosota vakadede, na vakarorogo kei na vakabauta. Ia e tolu na ka e keimami na bulagoci tu kina ena siga vinaka nikua kei na gauna sa bera mai qo, ena keimami vakauqeti kece tiko kina ena vuku ni nomu vosota tu na dredre, ena nomu vosota na bula ni sega na ka. Ia na gauna sara ga o gadreva tu kina dua na veivuke, ra tatakoso mai na veika o a sega ni namaka. Eda qai raica kina ya na irogo dina ni masu, e. Sa totoka vakaoti na veiqaravi e vale, vei na marama timuni, vei iratou na gone. Vavinavinaka vakalevu na gauna o solia tu nikua, dina ni o ni osooso tu na yakavi vinaka nikua, o solia tu nomu gauna mo mai dabe ka mai veiwasei vei keimami na vakarogo tiko yani. Keimami sa vakanuinui tu yani vei kemudou kece sara vuniwai, vei iratou kece e vale, dua tale na gauna mai muri na qai veisureti tale tu yani, mo na qai gole tale mai me tomani tale na veitalanoa. Vinaka vakalevu sara. Kalougata, vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara vuniwai, dou moce toka. Vinaka. Vinaka. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara vei vuniwai Manasa Balenamau, ena nona gole tiko mai nikua mai sema sara tiko mai Nausori, ena nona veitomani tiko mai na veitalanoa me baleta na nona vuli vuniwai. Sega ni sotava na rawarawa ena nona sasaga na turaga vuniwai qo, ia e ka ni marau ni rawa vei koya me mai wasea vei keda na dredre e sotava. Ia, me vaka ni a vola na sere qo na turaga tukana, se veiwekani loma ni vale na vuvale Balenamau, eda na rogoca tale mada kina na sere qo, na sere kei Bua, ena caucau ni Delaiseatura. Da vakavinavinaka ni mai ratou lagata tiko na sere qo. Vinaka vakalevu. Sa. Sa vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Au nuitaka ni o ni taleitaka na tolu na italanoa eda mai rogoca tiko nikua. Da sema sara tiko na vanua o Sacramento, mai California, mai sema tiko kina na noda marama vulagi o Jokaveti Liganibuka Hudson. Da marautaka vakalevu na veitalanoa ya. Oti sa da qai gade ki Nasawana, tikina o Nadi mai na yasana vakaturaga o Bua, ena nona sema tiko mai o Mereoni Marama Tagi Nadapui. Totoka vakaoti na veitalanoa vei rau na marama rua ena nodrau talanoataka tiko na nodrau bula. Levu sara na ka eda vulica kina. Oti qo sa da qai mai sema yani ki vei vuniwai Manasa Balainamau. Totoka vakaoti na itakitaki ena yasana vakaturaga o Bua ena yakavi vinaka nikua. Sa vakamoce tiko yani vei kemuni taucoko sara. Au nuitaka ni bulabula vinaka tiko ena tiki ni gauna oqo ni vakacegu toka. Eda na sema tale mai ni mataka ena rua tale tiko mai na noda vulagi ena 6 na kaloko kei na 8 na kaloko ena bogi. Ni qai vakacegu toka, au sa vakamoce tiko yani mai na yatu Hawaii. Qo ga vuniwai Teresi Vunidilo, ni moce mada.